Good morning, children. So, this week we are going to see a lesson from NS Natural Science. Movements in animals. What is movements? So, what is movements? So, every animal. So that is the major difference between the plant and animals. Movement takes place in animals completely. They are moving from one place to another place. So that is called movement. Now we are going to see different types of movements in different animals. So if you take our body, many movements happen. So there are different ways how animals move from place to place. So if you take a cow, it uses its legs to walk. If you take a snake, it uses its whole body to slither or crawl. Slither means crawl. A bird uses its wings to fly. A fish uses its fins to swim. So human uses legs to walk. So even though we are animal, so in various type of organs helps in movement of animals according to their mode of habitat. Habitat means where they live. Movement is act of changing the place or position by one or more parts of the body. So movements helps to perform necessary functions such as pumping of different parts of the body in an organism. So movement can be both voluntary and involuntary. Voluntary now with the brain control and without brain control. So now definition: movement of an organism from one place to another is known as locomotion. Helps an organism to find food, avoid harsh weather condition and escape from their predator. Why animals has to move? For food, avoid harsh weather condition and escape from their predators, enemies. So for example, if you take birds, so the birds which are living in the Arctic region, so in the heavy winter, so completely the snow was covered that region. At that time, it to avoid harsh weather condition, it moved to where some other country to live. So they need locomotion. So what is the main difference between the locomotion and movement? Movement of an organism from one place to another. Movement is the changing the place or position. It is always voluntary. It can either be voluntary or involuntary. So a locomotion takes place at the organism level. Movement takes place at the biological level. Locomotion does not necessarily require energy. Movements require energy. Earthworm. So the body of earthworm is made up of many rings joined end to end. So if you take a earthworm, it has many ringed like structure you can see. So muscles which help to extend and shorten the body. So the muscles present in the earthworm helps to extend and shorten the body. Extend na enna? Adu virikkiradhukku surukkuradhukku. So larger number of bristles called setae which are connected with muscles. And the muscles la enna irukudhu? Bristle அப்படினா small hair like structure. Setae அப்படினு சொல்றாங்க. These bristles helps to get grip on the ground. So அந்த bristles வச்சு அது வந்து grip groundல grip ஆயிக்கும். Gripனா என்ன நல்லா hold பண்ணிக்கும். So during the movement, earthworm first extend the front part of the body. Front part of the body வந்து என்ன செய்யும்? முன்னாக்கி வைக்கும். And keeping the rear position fixed to the ground. ஓகேவா? அந்த முன்னாடி உள்ள இதை மட்டும் எடுத்து முன்னாடி ஃபிக்ஸ் பண்ணிக்கும். So front end ஃபிக்ஸ் பண்ண பிறகு back end, that is rear end என்ன செய்யும்? ரிலீஸ் பண்ணும். So this make it move forward by small distance. So ஒரு லூப் மாதிரி, ஒரு கயர்ல லூப் போட்டா எப்படி இருக்குமோ அத மாதிரி. So repetition the earthworm such muscle contraction and relaxation, the earthworm can move through soil. A slimy substance secreted by its body helps this movement.
Cockroach. Cockroach has three pairs of wings and three pairs of legs and two pairs of wings. So wings helps in for flying for small distance. And another one wing was used to helps to protect the body, and the legs are helps to walk. Legs helps to walk. So the body is covered by a chitinous material. It shed regularly. ஸோ அந்த கைட்டின் அந்த ஸ்கின் வந்து என்ன பண்ணிட்டே இருக்கும், ஷெட் ரெகுலரா அதை வந்து என்ன பண்ணிருக்கும், தோல் உரிக்கிற மாதிரி உரிச்சுட்டே இருக்கும். இங்க பாத்தீங்கன்னா கான்ட்ராக்ஷன் பாத்தீங்களா, ரிங் லைக் ஸ்ட்ரக்சர் இருக்கா. ஸோ கான்ட்ராக்ஷன், இந்த மசில்ஸ் சுருங்கின உடனே என்ன பண்ணும், அந்த ஃப்ரண்ட் பார்ட் என்ன பண்ணும், முன்னாடி வரும். இப்ப பாத்தீங்கன்னா லூப் மூவ்மெண்ட் இதுதான் இருக்கா, லூப் மாதிரி. ஸோ அப்போ ஒரு லிட்டில் டிஸ்டன்ஸ் மூவ் ஆகுதா லூப் மூவ்மெண்ட் படி, அந்த மசில்ஸ் பிரசன்ட் இன் த எர்த்வார்ம் காசிங் கான்ட்ராக்ஷன் அண்ட் ரிலாக்ஸேஷன் ஆஃப் த மசில்ஸ் அண்ட் மூவ் ஃபார்வர்ட். ஃப்ரண்ட் எண்டை வச்சு முன்னாடி வந்து என்ன பண்ணிக்கும், ஃபிக்ஸ் பண்ணிக்கும். அப்புறம் பேக் எண்டை இட் ரிட்ராட் டுவர்ட்ஸ் ஃப்ரண்ட் எண்ட். ஸோ இப்படியே அதோடைய மூவ்மெண்ட் என்ன செஞ்சே போயிட்டே இருக்கும். ஸோ த ஸ்லிம்மி சப்ஸ்டன்ஸ் செக்ரீட்டட் பை பாடி ஹெல்ப்ஸ் இன் திஸ் கைண்ட் ஆஃப் மூவ்மெண்ட். Birds. Birds can walk on the ground and fly. Also swim in the water. So bird has a streamlined body. Anterior and posterior portion of the body, or the front and back portion of the body is narrow and middle portion is broader. Such a shape is called streamlined. The bone becomes light and strong. Light weight ah dhaan irukum neenga birds தூக்கி பாத்தீங்கன்னா. So because the bones are hollow, ஸோ ஏர் ஸ்பேஸ் பிட்வீன் தம், அது ஏர் ஸ்பேஸ் தான் இருக்கும், ஹாலோவா இருக்கும், எம்டியா இருக்கும். அதுல ஏர் ஸ்பேஸ் இருக்கிறனால மேக் த பேர்ட் லைட், which helps in moving wings up and down. விங்ஸ் என்ன பண்ணிட்டே போகும், அது மூவ் பண்ணும்போது அப் அண்ட் டவுன் மூவ் பண்ணிட்டே இருக்கும். ஸோ they have a special flight muscles present in the wings. So and then it has a tail. It is a modified wings and it has a long feathers which helps in flying. They are having two types of flight. One is gliding and one is flapping. Gliding, the birds has its wing and tail spread out. Wings and tail அப்படியே spread out பண்ணி glide பண்ணும். Glide என்ன அப்படி சறுக்கிட்டே போற மாதிரி. Flapping. In this moment the bird uses air currents for going up and down. அந்த ஏர் கரண்ட்ல மேல போகணும் கீழே போகணும். அந்த ஏர் கரண்ட வந்து இது பண்றதுக்காக, ஏர் கரண்ட வந்து prevent பண்றதுக்காக they are moving their wings up and down, flapping its wings. They use flight feathers for this purpose. Flight feathers யூஸ் பண்ணி தான் அது வந்து fly பண்ணுது. Flight feathers. So movement on bird, பாருங்க, moving up and down. Some birds are moving their wings down and some are up to remove the air current present in the atmosphere. So இங்க பாருங்க, அதான் flapping movement. Gliding movement பாருங்க, both the wings and tails are spread out and cause the ஒரு parachute மாதிரி மேக் பண்ணிக்குது, அதுல இருந்து அப்படியே glide பண்ணி கீழே வந்துரும். And the second picture also shows the upward downstroke and upstroke. ரெண்டையும் காமிக்கிறதுக்காக இந்த பிக்சர் கொடுத்துருக்கு. பாருங்க, டவுன் ஸ்ட்ரோக் கீழே வரணும்னா அது என்ன பண்ணணும், ஃபர்ஸ்ட் பொசிஷன், செகண்ட் பொசிஷன், தேர்ட் பொசிஷன். அப்ஸ்ட்ரோக் மேலே கொண்டு போகணும்னா என்ன பண்ணணும், ஃபோர்த் பொசிஷன், ஃபிஃப்த் பொசிஷன், சிக்ஸ்த் பொசிஷன், செவன்த் பொசிஷன். லைக் தட் தே ஆர் moving, flapping their wings up and down. So that is called downstroke and upstroke. Snake. The body of snake consists of large number of vertebrae. The adjoining vertebrae, rib and skin are interconnected with slender body muscles. The snake makes many loops against the surface, make the snake move forward. So the movement of snake is called slithering. Some of the snakes swim in the water also. So the long flexible water vertebral ribs and skin and muscles helps in slithering movement of snake. Cockroach. Cockroach has three pairs of wings
and 3 pairs of legs and 2 pairs of wings. So wings helps in for flying for small distance. And another one wing was used to fish. So fish, with the help of fins, it is moving. They are having 2 paired fin and unpaired fin. Fin, not pin. Paired fins and unpaired fins. But fish also streamlined body to reduce friction in the water, and it has strong muscles which helps in swimming. So fish swims, its front part stays in the opposite direction. In the next move, the opposite side, and tail also changes its position another side. And caudal and tail fin helps in changing direction. So movement in fish பாருங்க, forward movement எப்படி போகுதுன்னு பாருங்க. Sideway thrust, resultant thrust, backward thrust. So இப்படிதான் first position, second position, third, fourth position and fifth position. So பாருங்க, அழகா streamlined movement, அப்படியே body என்ன பண்ணிட்டு இருக்கும், move பண்ணி போயிட்டே இருக்கும். So this is also streamlined body. Mouth end and tail end is narrow and the middle portion is broader. Such a shape is called streamlined body. Helps to avoid friction in the water body. So movements in the human body. Some specific parts also show some movement. Movement of eyelids, movement of heart muscles, movement of teeth. While you are eating, your teeth is moving and jaws also are moving. Movement of arms and legs, movement of head, movement of neck. So they are moving with the combined action of the bones and muscles. So the movement is possible along a point where 2 or more bones meet. Then there are 2 types of movement in animals: amoeboid movement, ciliary movement. Amoeboid movement, it takes place in amoeba by pseudopodia, which are appendages which move with the movement of protoplasm within a cell. Ciliary movement brought about by appendages called cilia, hair-like extension of the epithelium. So that cause movement. It was caused by the cells of the lymphatic system. Muscular movement. Muscle and but skeletal both are combined together and form a musculoskeletal system. This type of movement is occur in higher vertebrates. So in the next PPT we will see the higher vertebrate movements with the bones and muscles clearly. Do you know, snakes do not have legs. They use their muscles and their scales to move. Fish have streamlined body structure which help them to move smoothly with the flow of water to avoid the friction of water. Muscles and fins on the body and the tail help to keep the balance while swimming in the water, to avoid the sinking of water. தண்ணிக்குள்ள மூழ்காதபடி ஒரு பேலன்ஸ் கிரியேட் பண்றது muscle, fin, tail, body shape also.